Ольга Фёдоровна, изеннер, мин пілчем, сірер айғасчазар хыдат тілінең, чуртазар хыдат чирінде илееде тус. Амғы туста сірер хайди пол парчазар, мин кӧрчем, сірер ам даа тоғын парчазар, я, нинҷе кізі сірернің холында ӱгренче хыдат тіліне? Изеннер сірерге. Минің амғы туста тӧрт-пис пала ӱгренче. Вот, сурып аларға сағынчам, пу сині чізе, анда же аймах пасха синнер пар. Но кӧзідімге алза, вот, піс ам хакас тілінең чоохтасчабыс чізе, ӱнетін сағынминча. Піс хайди-да кічігдең сығара кӧнік парғабыс. Хыдат тілінің синінде чоохтасчатса, сағаа хайди, ӱнетін сағынарға кирек пе, алай ба иди табырах чоохтанарға ӱгреніп алғазың, хайдағ синде чоохтаныс тілі чізе, чоохтаныс тілі? Ну, чуртас аразында мин сағынминчам ниме чоохтанарға. Ну, нағыл чоохтанчам, пос тілі осхас. Если мындағ перевод итсе, тілбестезе пірее медицинский саринаң, ещё пірее мындағ специальный терминнер полза, анда сағынарға кирек. И алай ба пілерге кирек ол пілістерді. Ну, кӧзідімге алза, минің адым иди, вот, минің адым піди, хыдат тілінең хайди чоохтабызарға кирек? Найда, има, аар нимес. Мин 我叫 Олия, уже 你叫什么名字. А мин айғасчам хыдат тілінең, хыдат тілі ӱгретчізі полчам. 我教汉语，我是汉语老师，或者中文老师。 А, но мин кӧргем пу, син урок апарғазың мында пір оолдаң хада, ӱгрен парчазар иероглифтерді. Вот пу пічік кирегін чізе, вот, наа ла сидік ниме бе, чох па, хайди ағаа ӱгреніп аларға, нинҷе анда таңмалар пар, хайдағ-да принциптер поларға кирек? Хыдат тілін ӱгренерге аар нимес, анда принциптер пар, правилалар пар, я, хайди пазарға, ӱстӱнең алтынзар, сол саринаң оң саринзар, и анда астых ниме чоғыл. Анда пу сиглернің аттарын пілерге кирек. Анзын анда ключтер пар. Хайди ол, има, нинҷе сиглер, я, хайдағ ключтер, има, идеографический че, иметілче, пӱдірілче. Анзын пу иероглиф хайдағ графический, има, ключтернің, ну, ключтернің пӱтче, и пу ключтернің аттары хайдағ. И анда ключтер 200 азыра пар. Піди пол парча, ол прай пічікке кірген иероглифтер тіпче, я. Анда 200 азыра таңма хоостыра пӱдірілчеткен прай ол система, андағ ба, чох па? Я, андағ. А пӱӱнгі туста вот анда нинҷе-нинҷе адапчалар, кӧрімге алза, хайзы пиньинь тіпчелер, хайзы мандарин тілі, хайзы ханью, хайзы паза хайди-да адапчалар. А син пілчеткен тілі хайзы полча, ол диалект тілі бе, алай ба ӧӧн тілі хыдаттарның? Ну, анда мандаринский тіл тіпчеткен, вот ол ӧӧн тіл, аны амғы туста тіпчелер путунха, путунхуа тіпчелер, это всеобщий китайский, ну, орыс тілінең чиді тілбестезе. Путунхуа или путхонхуа, всеобщий язык, я, прайзы пілче аны. И, има, ещё ханью тіпчелер, ханью ол хыдат, ӧӧн хыдат, пу чоны хан, ханзу тіпчелер. Піс хакас, я, хакастар, а оларның хан. Ол хан чонның тілін піс ӱгренчебіс. Вот ол и есть, піреелер тіпче чоңван, но чоңван ол всеобщий. Тоже как путунхуа, мандаринский, ол прай пір тілдең ары, има, чох парча. Но пасчалар прайзы хайди пасха, именно, сӧстер, чох, диалекттер нимес, мандаринский, мының алнында мандаринский тіҷеңнер. Анзонаң пу современный, има, хыдат тілін апарчатхан кізілер путунхуа тіпчелер, всеобщий китайский. Піреелер тіпче ханью, ханью ол кӧмес, тың на кӧбізі ол ханью, ол, има, чонның тілі. Хан, ханзу тіпчеткен кізілернің тіллері, чонның тілі. Допустим, пістің Россия улуғ же, но піс же орыс тілін ӱгренчебіс. И русский язык тіпчебіс, я? Или язык России, я? Чоңван, чоңгуа ол хыдат, има, хазна полча, я? И піс ол тіпчебіс, има, тіл, пу хыдат хазнаның тілі. Чоңван. Ам кӧзідімге алза, мин ӱгреніп аларға сағынчам чоохтазарға хыдат тілінең. Ағбанда хайда сині табарға, хайдағ-да курстар апарарға кирексің син, чох па? Апарчазың ма, чох па? Мин амды мында пастапчам, минің мында Ағбанда пір оолағас пар, аның, име, аны ӱгретчем, и пӧгінде пар курстар азарға. Мында хайди син хакас тілі пілчеткеннерге алынҷа, орыс тіллілерге ікі алынҷа алай ба пірге апарарға сағынчазың? Минің пӧгін пар, име, ікі алынҷа. Пістің хакас кізілерге, я, хакас хыдат тілін пирерге, и орыс кізілерге орыс хакас, ой, хыдат тілін пирерге. Андағ даа, хайди ам сині тілирге, табыларға чізе, алай телефоныңны мында пирерге, алай ба хайда-да синің страницаҷахтар ба, алай ютубта хайда сині табыларға? Мин пока телефоннаң табарға чарир, но сайт полар аның соонаң, и, име, ютуб саринаң идӧк табыларға чарир. И пу сірернің сайтта можно анда табарға, я? Сірернің сайтта можно ба? Ну, чарир, я, вот, я, ютубта пу кӧріг алтында, видео алтында, чізе, мында хайда-да сурығ ниме дее чарир. Алай ба піди чарир, минең дее пастыра хоостыра сірер дее сығып аларға чарир. Я, чарир, чарир. Че андағ даа піс мынаң халчабыс, я, піс, ну, мин мында Сибдейнің каналын реклама ит парчам, піс хада тоғынарға чоохтасчабыс тіп сизінчем, иди бе? Я, піс чӧптесчебіс ам хайди хыдат тіл, хакас тілін апарарға паза хакас, ой, хыдат орыс тілін апарарға. Че мин мында алғыс ползын сағаа, пір сӧснең чоохтазам, чығырбыс хакас тілліг улусты, кем сағынча хыдат тілін ӱгреніп аларға, я? Я. Андағ. Че, алғыс ползын.